Mae'r fideo yma yn rhoi trosolwg o'r Gweithdrefnau Diogelu Cymru. Yn y fideo yma, mi fydd yna arddangosiad o strwythur a cynnwys y Gweithdrefnau yn adran 5 o'r Gweithdrefnau Diogelu Cymru. Mae cynnwys adran 5 y Gweithdrefnau yr un yn yr elfen sydd yn berthnasol i plant a phobl ifanc sy'n wynebu risg o gamdriniaeth a hefyd i oedolion sy'n wynebu risg. Felly gall ddod ar hyd ag adran 5 o'r gweithdrefnau unau trwy'r plant a phobl ifanc, fel y welwch, neu trwy'r gweithdrefnau sydd yn berthnasol i oedolion sy'n wynebu risg. Mae adran 5 yn delio hefo honiadau a pryderon diogelu ynghylch ymarferwyr a rhai hynny mewn swyddi o ymddirieudaeth. Felly os awn ni fewn, mae darn yma yn cychwyn hefo cyflwyniad i adran 5. Ar be mae'r adran yma yn canolbwyntio, pam a'r pwysigrwydd. Lle rydych yn weld blwch cysgodol fel hyn, os ydych yn clicio ar y blwch ac ar y geirfa, mi gei di ddisgrifiad wedyn o'r term neu'r geirfa yr ydych wedi defnyddio. I'r tudalen cynnwys, mae yna ddisgrifiad o pryd i ddefnyddio'r gweithdrefnau hyn. Felly mynd nôl i dop y tudalen i gychwyn. Mae'r wybodaeth ynglyn â pryd ydyn ni'n defnyddio'r gweithdrefnau yma. Wrth mynd yn ôl, yn clicio'r saeth gefn. Rydyn ni'n weld wedyn yr egwyddorion trosgynnol i darn yma y gweithdrefnau. Fel y welwch, be mae'r diffiniad o waith yn cynnwys yn canlynol, o link sy'n nod i deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant, pryd i adrodd, a ydyn ni'n gadael bobl wybod am y pryderon sydd wedi cael ei godi. Yn yr adran yma, mae yna cynnwys ynglyn â drafodaeth am strategaeth broffesiynol. Ynglyn â beth yw pwrpas y trafodaeth, ar be mae'n canolbwyntio. A wedyn mae'n mynd ymlaen i ddisgrifio'r cyfarfod strategaeth proffesiynol. Beth yw'r prif ddibenion y cyfarfod strategaeth? A mae yna nifer o pwyntiau i'w ystyried. Felly wrth mynd yn ôl. Mae yna wybodaeth ynglyn â pwy i wahodd i'r cyfarfod strategaeth proffesiynol ac yn hwnna mae yna manylion ynglyn â cyfrifoldebau y bobl sydd yn cymryd rhan ac yn gynfrannu tuag at y gyfarfod. Rydyn ni'n weld yma, mae'r wybodaeth wedyn ynglyn â cwblhau'r broses. Yn fama rydyn ni'n weld y categoriau canlynol a ddylir cyfarfod strategaeth eu cyrraedd ynglyn â'r honiadau sydd wedi ei godi. Mae 4 yna wedi brofi, heb ei brofi, di-sail neu wedi ffigio'n fwriadol neu'n faleisus. Wrth clicio'r saeth gefn, neu'r naratif bach ar frig y dudalen, rydyn ni'n môl i'r tudalen cynnwys, a mae'n gorffen wedyn hefo materion traws ffiniol
a cyfrinachedd a chofnod o'r cyfarfod strategaeth proffesiynol.